usahawan wanita yang membuka butik pakaian yang melabelkan orang Melayu sebagai pemalas telah mengundang kemarahan ramai. Menerusi sebutan video yang dikongsikan oleh Ustaz Sofian, kelihatan wanita tersebut sedang disoal berkenaan asal-usulnya yang merupakan warga Kemboja. Wanita itu menjelaskan warga Kemboja sememangnya rajin bekerja dan pandai berniaga sehingga boleh berjaya sepertinya. Malah dia turut mengatakan orang Melayu tidak berjaya kerana malas dalam nada gurauan. Bagaimanapun pernyataan yang dibuat oleh usahawan terbabit mencuri perhatian ramai. Seorang TikTokers Malaysia tampil menyangkal dakwaan bahawa orang Melayu itu malas. Ibu. Ada orang komen, dia cakap, ini ke yang owner dia orang Kemboja? Ibu orang Kemboja ke? Yelah, memang saya orang Kemboja. Apa kena mengena kalau orang Kemboja dengan orang Malaysia? Apa beza? I memang orang Kemboja. I dilahirkan di Kemboja, tapi I dibesarkan di Malaysia. So ada apa-apa, kalau orang Kemboja memang pandai menyaga kan? Betul tak? Dan orang Kemboja memang rajin. Nak dibandingkan dengan orang Melayu, malas. Itu yang marah gurau saja. Orang Melayu ke, orang Kemboja ke, tak ada beza. Yang penting rajin. Selagi you rajin, you akan dapat apa yang you nak. Tapi kalau you malas, tak dapatlah apa yang you nak. Lepas tu mengharapkan orang. Memang kamu best lah. Okey? Oh, sedapnya mulut cakap orang Melayu malas. Akak cakap macam tu seolah-olah macam tak ada seorang pun orang Melayu yang rajin kan? Dengan akak pusing sana, akak pusing badan sini. Nampak macam akak menghina kami orang Melayu. Kalau akak cakap orang Melayu tu malas, akak tengok Alif Shukri tu. Berjaya tak dia jadi usahawan terkenal? Datuk Vida lagi, Kak KM lagi. Lepas tu founder-founder lagi. Habis yang lain tu bukan Melayu yang berjaya tu, usahawan-usahawan tu. Akak kena ingat, akak berjaya, akak kaya ni pun disebabkan oleh sokongan-sokongan orang Melayu. Cuba akak belik-belik sikit akak punya buku customer. Banyak tak orang Melayu yang datang ke kedai akak beli barang-barang akak? Akak rasalah kan, kalaulah orang Melayu tak datang ke kedai akak rasa akak boleh hidup ke macam ni? Akak, tak semua orang Melayu tu malas. Banyak yang rajin, banyak yang minat berniaga. Tapi nak buat macam mana? Susah sangat. Nak dapat kedai, nak dapat lesen, nak dapat tapak. Nak tahu sebab apa? Sebab kita orang terpaksa bersaing dengan peniaga-peniaga asing yang menyalahi undang-undang ni. Monopoli kita punya perniagaan. Orang tempatan pun bukannya ramai nak sewakan kedai kat kita orang. Ada yang setengah dia disewakan dekat warga asing. Nak untunglah katakan. Warga asing ni kan boleh disembelih-sembelih harga. Akak jaga mulut tau. Kata-kata tu boleh menghuris hati orang tau. Ada orang dia boleh terima kita gurau kasar. Ada orang dia sensitif. Tengok bagus ke akak buat macam tu? Usahawan baju tiada niat goris hati Nadia, Brian. Tengking depan orang ramai sekadar gurauan. Gurauan ke tu? Tengking orang di depan halayak ramai, itu adalah sesuatu benda yang memalukan tau. Jatuh dia punya air muka tau. Cuba kalau akak diperlakukan macam tu. Malu tak? Tak apalah, kita fikir positif lah. Hari ni hari kemenangan akak. Tapi kita tak tahu lagi esok lusa macam mana nasib kita. Hari ni Tuhan bagi kita kesihatan. Tapi tak tahulah akan datang. Kalau kita sakit ke kan. Masa tu baru kita tahu langit tu tinggi ataupun rendah. Masa tu harta benda, wang ringgit pun tak berguna. Betul tak kurang? Berniaga secara haram, secara tidak sah. Tetapi mereka ini juga adalah kurang ajar, tuan-tuan. Mereka ini kurang ajar sebenarnya. Mereka berada dalam negara kita. Mereka kurang ajar. Mereka tidak menghormati undang-undang negara. Mereka tidak menghormati rakyat tempatan. Mereka tak bagi muka kepada rakyat tempatan. Sedangkan mereka ini merempat di dalam negara kita. Ini mereka merempat dalam negara kita. Kita rakyat yang mengundi kerajaan. Kita rakyat yang memilih kerajaan. Kita rakyat kerana ada rakyat adanya kerajaan. Kerajaan yang didirikan ini juga adalah mendapat sokongan rakyat. Bukan pendatang haram, bukan warga asing yang tidak ada hak untuk menentukan kerajaan. Tetapi kita berikan mereka peluang untuk berada dalam negara kita. Akhirnya apa berlaku? Rakyat tempatan dihina, rakyat tempatan diperlekeh, rakyat tempatan terpaksa merempat dalam negara sendiri. Kita telah buktikan di lapangan, tuan-tuan, bagaimana warga-warga asing ini, mereka ada duit, mereka ada kenalan, mereka ada kontak, mereka ada jadi kaya raya. Mereka menghina rakyat-rakyat tempatan. Ini yang telah berlaku dalam negara kita.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Halo teman-teman semua sebangsa dan setanah air yang saya cintai dan yang saya banggakan dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan teman-teman diberikan kesehatan dan dimudahkan rezekinya. Amin, Allahumma amin. Oke, masih bersama saya Anton Win Channel. Jika teman-teman suka dengan video ini, teman-teman silahkan like, komen, dan subscribe supaya kedepannya channel ini biar tetap hidup dan tidak cepat dipanggil Tuhan Yang Maha Esa alias meninggal dunia. Oke teman-teman, telah kita saksikan sama-sama yaitu tentang warga asing yang ada di Malaysia, di mana ada seorang warga Kamboja atau negara Kamboja yang bekerja di Malaysia. Dia mengatakan bahwa Melayu Malaysia adalah seorang pemalas, sedangkan Melayu di negara Kamboja adalah sangat rajin. Ya rajin lah. Dan itu sangat viral sekali teman-teman, yaitu di TikTok gitu ya. Jadi si orang Kamboja ini dia mengatakan bahwa dia lahir di Kamboja namun besar di Malaysia, tetapi statusnya dia adalah warga asing menurut orang Malaysia. Dan ucapan orang Kamboja tersebut sangat melukai hati orang Malaysia. Bahkan ada seorang TikTok gitu ya, dia menyatakan keberatan atau protes atau mengecam orang Kamboja tersebut tentang Melayu Malaysia malas. Bahkan dia mengatakan dengan beberapa alasan, tanpa Melayu, tanpa orang Malaysia dia tidak mungkin sukses bekerja di Malaysia atau membuka kedai di Malaysia. Dan ada lagi dia seorang ustadz, ya, Ustadz Sofian yang sering saya bilang dia seorang pembasmi warga asing. Dia sering merahasia orang-orang asing dan dia mengatakan mengecam sekali ya, marah dia. Jika dikatakan bahwa orang Melayu itu malas, dia sangat tidak terima. Karena apa? Karena orang Malaysia menurut dia ya negara-negara dia ya, punya dia. Kenapa orang asing ibaratnya ngomong sembarangan ya? Mungkin kurang lebih Ustadz Sofian berbicara seperti itu ya. Tapi saya bahasanya Melayu Malaysia saya juga kurang paham seperti apa maksudnya. Dan fenomena Melayu Malaysia malas ini sering saya dengar ya teman-teman. Jadi usut punya usut, ada beberapa TKI Indonesia yang dulu yang baik di media sosial ataupun dari teman-teman saya mengatakan orang Melayu maksudnya Malaysia itu rata-rata pemalas. Karena ada beberapa saksi yang melihat orang Melayu itu kalau bekerja entah itu di ladang, entah itu di pabrik gitu ya, dia itu sistemnya itu kalau 3 hari kerja 3 hari istirahat. Jadi dia dalam pekerja itu tidak konsisten. Kalau umumnya bekerja itu kan 1 minggu full. Kalau orang Malaysia ini enggak gitu. Jadi 3 hari kerja 3 hari istirahat. Dan ya mungkin yang dimaksud pemalas seperti itu ya menurut orang-orang Indonesia. Dan mungkin juga menurut orang-orang Melayu Kamboja juga mungkin berpandangan sama, bahwa orang Melayu Malaysia itu pemalas karena faktor tersebut. Yaitu tentang tidak konsisten dalam bekerja. Apalagi orang Melayu Malaysia boleh dibilang kalah saing dengan 3 etnis tersebut. 2 etnis ya, yaitu China, India, dan Melayu kan. Ternyata di dalam 3 etnis tersebut, etnik Melayu lah yang paling tidak berjaya atau banyak yang miskin lah gitu. Sedangkan kalau etnik China pun India, dia lebih cenderung sukses ya. Mungkin faktor itu. Sedangkan etnik Melayu di Malaysia itu cenderung istimewa, apapun disubsidi. Hampir semua bahan pokok itu disubsidi. Jadi mungkin karena orang Malaysia atau Melayu Malaysia ini biasa hidup dimanja atau biasa hidup kecukupan karena dicukupi oleh pemerintah, apapun dimudahkan, dan hampir seluruh yang saya katakan tadi bahan pokok disubsidi. Dan sedangkan seperti Indonesia, mungkin Kamboja ya, mungkin tidak seperti di Malaysia. Hanya beberapa kebutuhan yang disubsidi, tidak semua. Mungkin kalau di Indonesia yang disubsidi mungkin hanya gas LPG, mungkin bahan bakar minyak, ya hanya itu saja yang disubsidi. Sedangkan seperti kebutuhan pokok yang lainnya tidak sama sekali gitu. Mungkin itu jadi fenomena kenapa orang Melayu Malaysia itu cenderung dikatakan pemalas ya, mungkin faktor itu saya rasa. Dan mungkin teman-teman mempunyai pendapat yang lain ya silahkan teman-teman komentar di bawah kolom komentar ya. Mungkin, tapi saya tidak mengatakan bahwa Melayu Malaysia itu pemalas. Saya keseluruhnya tidak seperti itu. Mungkin ya ada yang rajin
mungkin mayoritas pemalas. Karena pemalas itu menurut saya itu tergantung gitu, tafsir. Mungkin kriterianya orang Malaysia itu orang pemalas yang seperti ini, orang yang rajin seperti ini. Ya berbeda dengan Indonesia, orang pemalas itu seperti itu, orang rajin itu ya seperti itu. Misalnya begini, kalau orang Indonesia mengatakan kalau bekerja tidak konsisten, itu bisa dikatakan malas. Mungkin bisa jadi di Malaysia mungkin itu sudah umum atau sudah biasa bekerja yang seperti itu. Oke teman-teman, bagaimana menurut Anda? Silakan teman-teman komentar di bawah kolom komentar. Cukup sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKRI.